Tamai Māfimafi, mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola. Mau kole ke fakahinohino muʻa kimautolu, ke hanga ʻo fai ʻemau moʻui, ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki mei he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafeʻiloaki atu pē mei he fale ni kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni, pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali fiefia mo loto māfana kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felongoaki ʻi he polokalama ni. Pea ʻoku ʻoatu ai pē, maʻu ai pē mo e fakaafe loto māfana kiate kimoutolu, fuoloa hoʻomou taʻeō ki ha lotu, pe ʻoku mou nofo ʻi he ngaahi feituʻu, mou ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke fafanga fakalaumālie ai kimoutolu mei he folofola ʻa e ʻOtua, pe ʻoku mou nofo he ngaahi feituʻu, mou ʻilo ko e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke nau talangofua ki he folofola ʻa hotau ʻOtua, ke fakahinohino e meʻa ʻoku nau tui ki ai, mo e meʻa ke nau moʻui ʻaki mei he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻoatu e fakaafe loto māfana ki hotau ngaahi faiʻanga lotu, Tongatapu, Faifekau Lōpeti Palu, ʻi hono ʻapi nofoʻanga pē ʻi Kolomotuʻa, Hala Sunia ʻAkaveka, ko e taimi 10 he pongipongi Sāpate, taimi 3 he efiafi Sāpate, ʻi he fika 122 Waterloo Road, Greenacre, ʻi Senē, ʻoku fakahoko ai ʻa e lotu, ʻa e faiʻanga lotu Tohi Tapu ʻi Senē. Pea pehē pē ki he faiʻanga lotu ko ē ʻi Honolulu, Faifekau Tuapasi Toetuʻu, he taimi 3 he efiafi Sāpate ʻi he falelotu Papitaiso ko ē ʻi ʻAnahaina. Kae kehe, ko e fakaʻamu ʻetau polokalama ko eni ke tau fakaʻilongaʻi fakataha mo e fonua ʻa e mahuʻinga ʻo e taʻu 150 ʻetau Konisitūtone. Pea ko e fakaʻamu ke u talanoa atu ʻi he puipuituʻa fakatohitapu ʻo ʻetau Konisitūtone. Pe ko e anga e fekauʻaki ʻetau Konisitūtone pea mo e Tohi Tapu. ʻOku ou fiefia pē, fanongo he maʻu faingamālie ʻo fanongo he ngaahi lea, ngaahi pōlotu, meʻa ʻa e Pilinisi Kalauni, meʻa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu, pea mo ʻetau folofola ʻEne ʻAfio, ʻi he ngaahi polokalama kehekehe pē ia naʻe fakahoko, fakaʻilongaʻi ʻaki e taʻu 150 ʻo ʻetau Konisitūtone. ʻIkai ke u fanongo hano fakamahuʻingaʻi ʻa e makatuʻunga fakatohitapu ʻo ʻetau Konisitūtone. Ko hono moʻoni, kapau te u fakamatala atu e meʻa ko eni, ko e fakamatala ko ē ki he tuku fonua ko ē ki he langi. ʻOku ʻikai ke ʻasi he hisitōlia ko ē naʻe hiki tohi ʻe Sunilaatū Kefu. Tatau pē hisitōlia ko ē, ʻa ia ko ē naʻa ne hiki, ko Sunilaatū Kefu foki ko e fai hisitōlia Kuini Sālote. Pea ko e hisitōlia ko ē ʻoku hiki ʻe Sunilaatū Kefu, tau pehē ʻoku ne hanga ʻo fakatatau, naʻe hanga ʻe Kuini Sālote pea mo Sunilaatū Kefu ʻo fakatatau ai, pea ʻoku na hanga ʻo fokotuʻu ko e meʻafua eni ʻo e hisitōlia hotau fonua. ʻA ia kimuʻa ai naʻe lahi pē ngaahi talanoa faʻu naʻe ʻalu holo. Ko e taimi ko ē naʻe hiki tohi ai ʻa e hisitōlia hotau fonua, mahino leva ia ko e hisitōlia ia kuo hiki tohi ke tau lau mei ai, tau muimui ki ai. Meʻapango he ʻoku ʻikai ko ha kakai lau tohi hotau kakai, tau lau, manako tautolu ke lau e mītia sōsiale ko ē ke tau lau e tohi fakamatala ai ʻa e hisitōlia hotau fonua. Kae kehe, ko e meʻa ko ē ki he tuku fonua ʻi Pouono. Ko e fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito pē au ia ki he fale ʻo Tupou, pea mo e ngaahi tala ʻoku ʻomai mei ai, ka ko e hisitōlia ko ē ʻoku hiki, ʻoku ʻikai ʻasi ia ai. ʻOku toki maʻu pē fakakaukau ia ʻi he taʻanga ko ē ʻa Kolomotuʻa, ʻe fatu ʻe Kuini Sālote ʻi he taʻu 1941, ʻo lave ai ki he tuku ʻi Pouono. Kae kehe, ko e hā e tuku ʻi Pouono? Ko e ʻaho 20 ia ʻo Nōvema 1839, ʻa ia ko e ʻuluaki lao ia ko ē naʻe fatu, naʻe ui ko e Lao ʻo Vavaʻu, naʻe foaki ai ʻi Pouono. Ko e lao ko ia, ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia e tuku fonua ki he langi, pea ko e mahuʻinga ia ʻetau Konisitūtone. He ko e tuku fonua ki he langi, ko e tuku ʻo e fonua ke puleʻi ʻaki ʻa e fakahinohino ʻa e ʻOtua ʻo langi ʻi heʻene lao. ʻA ia, ko e Lao ʻo Vavaʻu, ʻe hokohoko mai pē ngaahi lao kehekehe naʻe fakalakalaka mai pē ʻo aʻu mai, ko hono fōtunga eni taupotu eni naʻe ui ko e lao ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga ʻi he taʻu 1875. ʻA ia te tau pehē, ko e tuku fonua ki langi ko hono tuku ʻo Tonga ke maluʻi ʻaki ʻa e Konisitūtone ko ē naʻe fatu ʻo makatuʻunga ʻi he Konisitūtone ʻa e langi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Mahuʻinga ke tau fiefia ai, ʻe fakahinohino pehē kitautolu ʻe he ʻetau faʻahau, Siaosi Tupou ʻUluaki, naʻa ne tuku hotau fonua ki he malumalu ʻo e lao mo e konisitūtone ʻa e ʻOtua ʻo langi, ke ne maluʻi hotau fonua, pea fai hotau fakahinohino. ʻA ia, ko e meʻa maluʻi ia ʻo ʻetau tauʻatāina, ʻa e konisitūtone. He ko e tauʻatāina kotoa pē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tauʻatāina ʻe taʻe ʻi ai hano lao, hano fakangatangata, hano konisitūtone. Ko e faʻitelihā pē ia pea mo e malaki lao. ʻOku ʻikai hano lao pe ko hano konisitūtone ke fakahinohino mo maluʻi ʻaki ʻa e tauʻatāina ʻa e kakai ʻo e fonua. Ka ko e meʻa ia ʻoku tau fiefia ai. ʻE fakamanatu ʻetau 150 ʻetau konisitūtone, koeʻuhi ko e konisitūtone ko eni, naʻe tuku e fonua ʻe Tupou ke maluʻi mei ʻolunga ʻaki e konisitūtone ko eni naʻa ne fatu. Koeʻuhi ke maluʻi ʻaki ia ʻetau tauʻatāina ʻa e kakai hono fonua. Ko ʻetau tohi konisitūtone, konisitūtone ʻo Tonga, kupu ʻe 115. ʻOku ʻi ai e ongo kupu ʻe ua ai, naʻe ʻosi fakapekia ia ʻe tuʻutuʻuni pē ia ʻa e Kapineti, ʻe taʻu 178, tuʻu pē ia ai. ʻIkai ke tau ʻilo pe ko e hā e ongo lao ko ia. Ka ko e toenga, ʻa ia ko e toenga ko e kupu ʻe 113 fakalūkufua. ʻOku ʻi ai pē ngaahi kupu ʻoku ʻi ai e A mo e B ai, mahino pē ʻoku lahi pē ʻa e ngaahi kupu ʻetau konisitūtone, ka ko e kupu ko ē ʻoku fakafika, ʻoku ʻuhinga ki ai ʻeku talanoa. Ko e konga tolu ʻetau konisitūtone. Ko e ʻuluaki, ko e kupu ʻuluaki ia ki he 29A. Ko e tohi ia ʻo ʻetau tauʻatāina. Pea ʻe nofo ʻetau fakamatala mo ʻetau fakamamafa ʻi he ngaahi makatuʻunga fakatohitapu e tohi ʻo ʻetau tauʻatāina. Mahino ʻaupito pē ia ʻi he kupu ʻuluaki ʻa e foaki ʻo e tauʻatāina, tau toki lave ki ai ʻanai. Ko e konga hono ua, ko e tohi ia ʻo e anga ʻo e pule ʻo e fonua, hono puleʻi ʻo e fonua. ʻA ia ko e kupu 30 ia ki he kupu 103A. ʻA ia ko e ʻoku fakaikiiki ai ʻa e anga ʻo e puleʻanga, kupu 30 ia ki he kupu 49, ko e fakataha tokoni, kupu 50 ia, ko e palēmia, kupu 50A mo e 50B, ko e kapineti, kupu 51 ki he kupu 55, ko e Fale Alea mo hono ngaahi mafai, kupu 56 ki he kupu 83, fakamaauʻanga, ko e kupu 83A ki he kupu 103A. Pea ko e fonua leva, ʻa e kupu 104 ki he kupu 115. Sai, kapau te tau sio pē ki he ʻuluaki kupu ko ē ʻo e ngaahi konga ko eni, he ʻoku ou tui ʻoku fakamāʻopoʻopo pē ai ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi kupu. Ko e tohi ʻo e tauʻatāina, kupu ʻuluaki ki he kupu 29A, ko e kupu ʻuluaki ai ko e foaki ʻo e tauʻatāina. ʻA ia ʻoku peheni leva ia ʻa e fakamatala ʻa e kupu ko ia. Ko e meʻa ʻi he hā mai ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tauʻatāina ʻa e tangata, ko e meʻa ʻi heʻene ngaohi ʻo toto pē taha ʻa e kakai kotoa pē. Ko ia, ʻe tauʻatāina ʻo taʻengata ʻa e kakai Tonga, mo e kakai kotoa pē ʻoku nofo ni, pea ʻe nofo ʻi he puleʻanga ni. Pea ʻe ʻatā ki he kakai kotoa pē ʻenau moʻui, mo honau sino, mo honau taimi, ke kumi mo maʻu koloa, pea ke faʻiteliha ke ngāue, mo e fua ʻo honau nima, pea ke puleʻi tāfataha pē ʻe kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻanautolu. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga fakaʻotua heni. Ko e ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e kakai kotoa pē ʻo toto taha pē. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ia. Manatu ko e kuonga kimuʻa ko ē pea hake mai e lotu, naʻe toto kehekehe e kakai. Naʻe ʻi ai e toto ko e houʻeiki ia. Pea naʻe ʻi ai mo e toto ko e kainanga e fonua ia. Pea naʻe ʻikai ke mahuʻinga tatau ʻa e houʻeiki mo e kainanga e fonua. Tau talanoa ki ai, talanoa ki ai ʻetau hisitōlia, naʻe faʻiteliha pē houʻeiki ki he moʻui ʻa e kainanga e fonua. He tokua ko e kainanga e fonua ia, naʻa nau mate pē nautolu ʻo hoko ko e efu e fonua ke tāmoloki ʻe he houʻeiki. Ngata he houʻeiki, naʻa nau mate kinautolu, ʻo nau ō kinautolu ki pulotu. Ko ia, naʻe ʻikai ke toto taha e kakai kotoa pē, pea naʻe faʻiteliha e houʻeiki ki he moʻui mo e sino ko ē ʻa e kainanga e fonua. Manatu ki he talanoa ko ē ʻa Malena ki he ʻaho ko ē naʻe taaʻi ai e Poata Pilinisi, pea naʻe sio ia ki he hanga ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻo fekau e tangata, mo e tangata Hauaiʻi. Naʻe vaʻinga holo mo e meʻafana ke ne fanaʻi e tangata naʻe kaka he fana he vaka. Mahalo ko e siʻi fie ʻilo e kaka e tangata ko ē. Kae kehe, naʻe hanga he tangata ko ē ʻo fanaʻi pea tō mo sio mate. Pea kata pē Fīnau, ʻe toki ʻeke ʻe Toki Ukamea ki he tuʻi, ki ha ʻulukālala kimui, he taimi kuo na maheni ai, pe ko e hā e meʻa naʻe fai pehē ai. Pea ko e tali ko ē naʻe ʻange ko ē ʻe ʻUlukalala, tangata feiʻumu pē ia. ʻIkai ke ʻi ai hano mahuʻinga ʻaʻana ia ki he toenga e fonua. ʻA ia, meʻa tatau pē naʻe fakamatala ki ai ʻa Kapiteni Kuki ke pehē naʻe ʻi ai e ʻEiki ʻo ʻEua, naʻa ne hanga ʻo taʻofi e kakai mei heʻenau ō mai ki he feituʻu ko ē, ʻa ia naʻe ʻi ai e kau pālangi, naʻe nofo ai e pālangi. Pea toe ō mei he kakai ia ki ai, pea haʻu e ʻeiki ia, ʻoku ʻikai ke mahino hono hingoa, mo e fuʻu ʻakau ʻo tā ʻaki ʻo mate ai e tangata ʻe taha. Kae kehe, naʻe pehē, naʻe ʻikai ke tau tauʻatāina ke tau moʻui, mo tau sino, ke tau kumi mo maʻu koloa, pea ke faʻiteliha ke ngāue mo e fua ʻo hotau nima, naʻe ʻikai. Ko e ʻuhinga mo e fua ʻo hotau nima, naʻe ʻatā ia ki he houʻeiki ke hū mai pē ia ʻo ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi, naʻe meʻa naʻe ui ko e hunuki. Haʻu pē ʻo hunuki haʻate kau hopa, pea aʻu pē ki hato ʻofefine, pe ko hato foha, naʻe fiemaʻu ia ʻe he houʻeiki, pe ko e tuʻi ke fai haʻane ngāue, naʻe ʻikai ke tau tauʻatāina heʻene tau pōpula kotoa pē. ʻA ia, ko e talanoa ki he puipuituʻa fakatohitapu, e fakakaukau ko ē naʻe ʻomi ʻe he misinale, kau misinale lotu Kalisitiane. ʻO tui ki ai ʻetau fāhau, ʻoku toto taha pē kakai kotoa pē, he naʻe ngaohi kinautolu ʻe he ʻOtua. Sio, tatau pē houʻeiki, tatau mo e tuʻi, tatau mo e kakai. Pea ko ia ai, ʻe tauʻatāina taʻengata e kakai kotoa pē ʻoku nofo he puleʻanga ni. ʻAtā ʻenau moʻui, sio, tau tauʻatāina ke tau moʻui. ʻAtā hotau sino, he ʻikai ke toe hanga ʻe ha houʻeiki ʻo ʻave hotau sino, ke ne meʻangāue ʻaki kitautolu ki haʻane faʻahinga fiemaʻu pē. Manatu ko e meʻa ni ko ē naʻe lahi pē mo e ngaahi mali e kau houʻeiki. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe faingataʻa ko ē kau houʻeiki. He taimi ko ē naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Tāufaʻāhau, ʻe Pouloaki, ʻa e lao Vavaʻu, he naʻe kau he lao Vavaʻu e meʻa ko ia, ʻo pau ke fakafoki e fili pē honau mali ʻe taha. Pea naʻe fehiʻa e houʻeiki ia he ʻai ke pehē. ʻA ia, ka ko e ʻuhinga, he ʻikai ke toe ʻatā ke hanga ʻe ha houʻeiki ʻo ʻave ha sino ʻo ha fefine, ʻo meʻangāueʻaki tapu mo houʻeiki. ʻAtā hotau taimi ke tau kumi mo maʻu koloa, sio, te tau lava eni ʻo maʻu ʻetau kiʻi koloa, ʻo lau ē ko e koloa ia ʻaʻaku, he ʻikai lava ke toe haʻu ha taha pe ko ha houʻeiki, pe ko ha taha, ke ne hanga ia ʻo fakaʻilongaʻi ʻeku koloa, ko e koloa ia ʻaʻana. Pea ke lava leva eni ke tau tauʻatāina, ke tau faʻiteliha, ke tau ngāue mo e fua hotau nima. Pea ke tau puleʻi tāfataha pē ʻe kitautolu ʻa e meʻa ʻatautolu. Sio ki he fuʻu tauʻatāina lahi naʻe fai. Manatuʻi ko e tauʻatāina ko eni ko tautolu e kakai tuʻa e fonua ʻoku tau maʻu monū mei ai. He ko e ʻuhi ko e tuʻi ia mo e houʻeiki, naʻe hanga he lao ko eni ʻo toʻo e ngaahi monūʻia mo e ngaahi mafai. Ngaahi meʻa ni ʻoku teʻeki ai lava ha ngaahi fonua ʻi māmani ke fai. He ngaahi fonua ko eni hangē ko Papua, kei lele pē e ngaahi pule pehē ni, e houʻeiki ko Vanuatu, ngaahi houʻeiki fakakolo, nau kei puleʻi pē nautolu ʻa e fanga kiʻi nofo fakakolo, mo e fanga kiʻi nofo fakahaʻa, mo e fakamatakali. Sio, ko e tauʻatāina ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe Tāufaʻāhau. Naʻe pau ko e totongi ʻetau tauʻatāina. Naʻe totongi ʻaki ia ʻa e toʻo honau ngaahi mafai mo e ngaahi totonu ʻa e tuʻi mo e houʻeiki ke nau meʻangāueʻaki kitautolu. Sio, ko nautolu ē naʻe mole honau mafai mo e ngaahi lelei naʻa nau ʻinasi ai, ka tau maʻu kitautolu. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko eni ke tau fakakaukau ki ai. Naʻe tuku ʻe Tāufaʻāhau ia, naʻe toʻo ʻe Tāufaʻāhau ʻenau ngaahi totonu. Fakatukufakaholo pē ia he haʻa tuʻi mo e houʻeiki he kuonga muʻa. ʻA ia naʻe ʻanautolu ia kiate kitautolu. Ko e konisitūtone ko eni ʻoku tau fakamanatu hono taʻu 150. Ko ʻetau fakamanatu e taʻu 150 ʻa e tuʻutuʻuni he tuʻi kiate ia mo e houʻeiki e fonua, ʻe toʻo honau mafai. Koeʻuhi ka tau maʻu monūʻia ʻa kitautolu ko eni, ʻa e kakai e fonua. Tuʻunga ʻe hā, koeʻuhi ko e lotu faka-Kalisitiane naʻe haʻu ia ʻo tala mai, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine kotoa pē, ke tau toto taha pē pea ko ia te tau tauʻatāina kotoa ʻa e kakai kotoa pē. Sai, kapau te tau hiki mei ai ki he konga hono ua, ki he kupu 30, ki he anga hono fakalele ʻo e fonua, ko e meʻa tatau pē te tau sio ai ki he tuʻutuʻuni hotau fonua, ʻa ia ʻoku pehē ni ia. Ko e tohi ʻo e anga ʻo e pule ʻo e fonua ni, kupu 30, ko e anga ʻo e puleʻanga. Ko e anga ʻo e fai ʻa e pule ʻo e fonua ni, ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone, ʻi he malumalu ʻo ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ko Tupou Ono, mo kinautolu ʻe hoko kiate ia. Mahuʻinga ʻaupito ke manatuʻi eni ʻe he palēmia mo ʻene kapineti, pe ko hai te tau fili ko eni he fili ka hoko ʻo laka hoko palēmia mo e kau kapineti, nau manatuʻi ko e puleʻanga Tonga, ko e puleʻanga e tuʻi. Pea ko e puleʻanga tuʻi, ka ʻoku puleʻi e tuʻi ʻe heʻetau konisitūtone. ʻOku nofo ʻEne ʻAfio tapu mo ia he malumalu ʻo ʻetau konisitūtone. ʻA ia, ko e meʻa ko eni ke lau ki he fakatemokalati, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Fakatemokalati pē eni ko ʻetau fili hotau kau fakafofonga ke nau ō mai hū ki Fale Alea. Ko e meʻa ko ē ki he puleʻi ʻo e fonua, ʻoku ʻi heʻene ʻAfio pē ia, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Pea mahuʻinga ʻetau fakakaukau ki ai, he ʻoku ʻikai ke pule fakaleveleva ʻa Tupou, tapu mo ia. Ko ʻene pule, ʻoku fakahinohino ʻaki hono mafai ʻa e konisitūtone ko ē naʻe tuku ki ai ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e fonua ni. Taha pē ʻetau konisitūtone. Kupu 31, ʻoku ʻi ai hono anga fai ʻo e pule ʻo e fonua ni, talamai vahe tolu, ko e kapineti, ko e Fale Alea, mo e fakamaauʻanga. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ko e kapineti, ʻoku ʻange ki ai e mafai fakalele puleʻanga ʻo e tuʻi ke nau fai. Ka ʻoku tonu ke fai ia ʻi he feongoongoi mo e femahinoʻaki pē mo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi he ko e puleʻanga ʻoku tuʻu mai kupu 30. Ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone, ʻe malumalu ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ko Tupou Ono. Kae kehe, mahino ʻaupito ʻa e kupu hono ua ia. ʻOku ʻi ai leva ʻa e ko e anga ē ʻo e puleʻanga, kupu 30 ē ki he kupu 49, ko e kupu 50 leva ʻoku tau faʻa talanoa ʻi he taimi ko ē, he tuʻutuʻuni mai ko ē tuʻi ko ē ke fakahifo e ha minisitā ki muli, ko ia. Ko e kupu 50, ko e fakataha tokoni ia, ko e fakataha tokoni ke faleʻi ʻEne ʻAfio, ʻe fakanofo pē he tuʻi ia e kakai ʻoku kau ki ai. Pea ʻa ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia, kapau ʻe ʻi ai ha hopo ʻe fakamaauʻi, fakamaauʻanga lahi e fonua, fekauʻaki mo e ngaahi tofiʻa, mo e ngaahi hingoa tukufakaholo, kuo pau ʻe fakalao ki ha taha pē ʻo e ongo faʻē ke ne tangi ki he tuʻi he fakataha tokoni, ʻa ia kuo pau ke ne tuʻutuʻuni e founga fakahoko ʻaki ʻa e tangi, pea ko e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi he fakataha tokoni ʻe aofangatuku. Sio ki he ngaahi meʻa kau ki he tofiʻa. ʻA ia ko hono ʻuhinga foki e meʻa ko ia, pea te ke fakakaukau ki ai. Koeʻuhi kapau leva ʻe pule kovi e kau nōpele he ngaahi tofiʻa, ʻoku ʻatā ia kiate kitautolu ke tau tangi ki heʻene ʻAfio he fakataha tokoni. Sio ki he molumalu ʻetau nofo, mo e maluʻi ʻetau tauʻatāina he konisitūtone ko eni. ʻOku ʻikai toe fakangofua ʻe he konisitūtone ko eni ia ha kiʻi ʻinisi kelekele ke puleʻi ʻe he houʻeiki, ke fakaaoao e houʻeiki ʻiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga foki, kapau leva ʻe fakaaoao e ʻeiki maʻu tofiʻa ia ʻiate kitautolu, so fakaʻatā mai kiate kitautolu ia ʻe he kupu 50, palakalafi 2, ke tau tangi kitautolu ki heʻene ʻAfio he fakataha tokoni. ʻA ia, ʻe lava leva ʻEne ʻAfio ai ke ne hanga ʻo fakahifo ha ʻeiki nōpele, pe te ne toʻo e mafai ʻo talāsiti pē ʻe ia ʻi ha taha kehe. Kae ʻoua, ʻa ia, ko e ngaahi meʻa pehē ʻe ala fai, he ʻoku aofangatuku e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi. ʻA ia foki ko e meʻa ʻe taha te tau vakai ki ai, ʻoku pule pē ʻEne ʻAfio ki he kelekele kotoa pē, kelekele kotoa pē ʻi Tonga ni, kelekele e tuʻi. Sai, ko e palēmia leva, ʻoku ʻosi mahino pē kupu 50A ia, kupu 50B, ko e fakanofo ʻe he tuʻi, mei he kau fakafofonga kuo fili ha palēmia, ʻa ia fokotuʻu atu he Fale Alea fakatatau ki he founga ngāue kuo fokotuʻu, ʻa ia ko e founga ngāue, ʻoku tau mahino mo ia, nau fili taha ke hoko ko e palēmia, pea ʻosi ko ia, pea ʻave leva ia ki heʻene ʻAfio, ke ne hanga ʻo fakanofo, ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ko e tokotaha eni kuo hoko. Pea kuo pau ke palēmia ke toutou lipooti ki he tuʻi, ʻa ia ko e kupu 50A palakalafi 3 ia. Ke lipooti ki he tuʻi, pea ʻi hono fiemaʻu ʻi he ngaahi meʻa kuo felāveʻi mo e puleʻanga, mo e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e fonua. ʻA ia ʻoku hangē ko ʻeku lau, ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone eni. Ko e tuʻi ʻoku pule ki he puleʻanga, ke manatuʻi ʻe he kau palēmia kotoa pē ʻo e fonua, pea ʻoku mahuʻinga ke toutou lipooti ki he tuʻi ʻa e palēmia. Naʻa ku ongoʻi pē ʻoku ou tui ko e meʻa lahi naʻe hoko he puleʻanga ko eni ʻo Sovaleni, tapu pē mo ia. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha lipooti ia ki he tuʻi, ʻikai ke ʻi ai ha ngāue fakataha mo e tuʻi. Ko ʻeku tui, ʻuhinga ʻetau konisitūtone, ke ngāue vāofi ʻaupito ʻa e kapineti, palēmia mo e kapineti, mo ʻEne ʻAfio. Koeʻuhi ko ʻenau tuku lipooti ki he tuʻi e meʻa ʻoku hoko he puleʻanga, pea fai mai leva he tuʻi haʻane faleʻi ki he ngaahi meʻa ke fai. Sio, ʻoku taau ke ʻafioʻi ʻe he tuʻi e meʻa ʻoku hoko he puleʻanga. Ke ʻoua ʻe faʻifaʻiteliha pē palēmia mo ʻene kapineti e ngaahi meʻa ʻoku hoko he puleʻanga, he ko e puleʻanga ʻo e tuʻi ʻa hotau puleʻanga. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻetau tuʻu ko ē ʻatautolu hotau fonua. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ʻoku talanoa ki ai, ko e mahino ko ē kiate kitautolu, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa e tuʻi ko ē naʻa tau lau ki ai, ko e holongatuʻi eni meia Tāufaʻāhau, naʻa nau toʻo ʻe nautolu ia ʻenau totonu fakatuʻi mo fakahouʻeiki. Ke nau meʻangāueʻaki kitautolu, ke nau toʻo ʻetau koloa, ke nau hanga ʻo toʻo ʻetau moʻui, ʻo ka nau ka loto ki ai. Ka naʻe hanga ʻe Tāufaʻāhau ʻo feilaulauʻi ʻenau totonu ko ia, kae ʻomi kiate kitautolu, ke tau tauʻatāina, ke tau moʻui, mo ʻetau koloa, mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ʻoku sio, ko hono ʻomai e meʻa ko ia, ka ʻoku ʻi ai e falala ʻoku fai ki he tuʻi, ʻi hono fakalele fakalūkufua e puleʻanga. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻoku nofo ʻi he tuʻutuʻuni ko eni ʻa e kupu ki he palēmia. Ko e kupu 50B leva, ko e pāloti ʻe fakamālōlō e palēmia. Mahino kiate kitautolu ē, ko e kupu ko eni naʻe toki fakahū mai he fakalelei ko eni he taʻu 2010, ʻa e hū mai ko ē puleʻanga ko eni taimi ni. Kāinga, ko ʻenau meʻa pē au ia ʻoku fanongo he ngaahi lea ko eni he taʻu 50, ke lea atu ha taha ki he palēmia e fonua mo e kapineti, mou fakafoki ā ʻa e mafai ʻo e tuʻi ki ai. Tuku ā ke ne fakalele, toʻo e ngaahi kupu fakalelei ko eni. Kuo ʻosi eni e taʻu ʻe fiha, talu eni mei he 2010, taʻu eni ʻe 15 ʻetau fononga mai ʻi he founga ko eni, ko e fakalele he palēmia mo e kapineti ʻa e fonua, mo e hangē pē kiate kitautolu ʻoku teʻeki ai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe haʻu ʻo ne fai ha lelei maʻatautolu. Naʻa tau fanongo ia ʻa ʻAkilisi ne haʻu ʻo tataki holo e kakai, pea naʻe ʻange e faingamālie ki ai ke pule, ke ne maʻu e lakanga palēmia. ʻIkai ke ne fai ia ha lelei maʻa e fonua. Kae kehe, ko e tala fakalūkufua pē, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻilongaʻi ʻaku maʻu pē au ia ai, e taimi naʻe palēmia ai ʻa ʻAkilisi. Pea ko e lea ko eni, koeʻuhi he ko e lea tauʻatāina pē eni, ʻikai ke u fehiʻa au ki he tangata ko eni. Ko e lea pē ʻaku ia ʻi he ngaahi meʻa naʻa ne fai naʻe lelei, ngaahi meʻa naʻa ne fai naʻa ku pehē pē naʻe mei toe fai ke lelei ange. Ka ko e kuonga ʻo ʻAkilisi, naʻe taʻofi e fakatau mā Sāpate. Naʻa nau ʻalu ʻo fakamālō ki ai e meʻa ko ē. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻaku naʻe tonu ke tau pehē, fēfē ke tau fakaʻilongaʻi ʻaki e taʻu 150 ʻetau konisitūtone, fakafoki e mafai ia ki Heʻene ʻAfio. Naʻa tau fononga mai tautolu ia ʻi he sisitemi, naʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito pē kau minisitā, naʻa tau ʻiloʻi ko e kau minisitā ko e kau tangata lelei taha ia ʻi honau ngaahi malaʻe. Naʻe fili ke nau fai, ko e tangata minisitā moʻui ko ē ko Toketā Sione Tapa. Pekia e tangata ē, tā ne tānaki pē ia ʻene kiʻi vahe ko ē mei he puleʻanga Tonga ʻo lau miliona. Pea ne toe fakafoki mai ia e miliona ke fai ʻaki e fakapaʻanga ʻaki e scholarship, ko e ke akoʻi ʻaki ha niʻihi ke nau ō mai ʻo tokoni he ngāue he Potungāue Moʻui. Ko e ʻuhinga e talanoa, ko e ʻū kupu ko eni hangē ko e 50B, ko e ʻū meʻa tānaki mai ia e taimi naʻe liliu ai ko ē ʻa e founga fakalele hotau fonua ko eni, ʻa eni ʻoku lolotonga ni talu mei he taʻu 2010. Ko e kapineti, ko e kupu 51 ia, ʻo lele ai ki he 55, ko e kapineti ʻa e mafai pule ʻo e fonua, ʻa ia kuo pau ke nau maʻu ʻa e ngafa ʻo e fengāueʻaki fakataha mo e taliui ki he Fale Alea ʻa e ngaahi fatongia pule ʻo e puleʻanga. ʻA ia, kuo pau ke kau atu he kapineti ʻa e palēmia, kau minisitā kehe ko ia kuo fokotuʻu ʻe he palēmia, pea fakanofo ʻe he tuʻi. ʻA ia ʻoku kei ʻi ai pē mafai ʻo e tuʻi ʻi he kapineti, he ko ia ʻoku ne fakanofo e kau minisitā, pea ko ia te ne hanga ʻo tuʻutuʻuni ke fakahifo ha minisitā. Koeʻuhi he ko ia, kapau ʻe ʻikai ke ne loto ia ki ha minisitā, ʻoku ʻi ai ʻene totonu ʻana ke toʻo ʻa e lakanga fakaminisitā mei ha taha. Kae kehe, ko e talanoa pē ki he ngaahi meʻa ko eni, mahino ʻaupito kiate kitautolu, koeʻuhi ko e foʻi feilaulau ko ē naʻe fai ʻe Tāufaʻāhau. ʻOku ʻi ai ʻetau fakaʻapaʻapa lahi ʻatautolu ki Heʻene ʻAfio mo e Fale ʻo Tupou, koeʻuhi ko e ngāue ko ē ʻoku nau fai. Mole ke mamaʻo ʻuhinga ko eni ko e faʻahinga tafaʻaki ʻoku ou sio ki ai. Ko ʻetau talanoa pē eni ʻatautolu heʻetau fiefia he taʻu 150 ʻetau konisitūtone, ko e taʻu 150 ia e tauʻatāina ʻa e Tonga ki heʻene moʻui, ki hono sino, ki heʻene ngāue, ki heʻene koloa. Sio ange ki he fuʻu monū ko ʻetau ʻinasi ai e kakai ʻo e fonua. Ko hono toʻo ʻe he tuʻi meiate ia mo e houʻeiki honau mafai ke nau puleʻi hotau sino, mo ʻetau moʻui, mo ʻetau koloa, mo ʻetau ngaahi meʻa. Sio? ʻIkai ngata ai, ka kapau te tau luelue hifo pē meʻa ke tau pehē, tau hiki hifo ki he Fale Alea, ko e ngaahi mafai ʻo e Fale Alea, kupu 56, ki he tuʻi, mo e Fale Alea, ke fokotuʻu e ngaahi lao. ʻOku mahino kiate kitautolu ia, ko e Fale Alea ia, ko e fale faʻu lao. Mahino ʻaupito ʻoku fiemaʻu ia ke ʻave ha kakai ia ʻo nau poto he faʻu e lao. Pea nofo fakataha e houʻeiki nōpele, mo e kau fakafofonga e kakai, he fale pē taha. Pea ʻilonga ha meʻa ʻoku loto ki ai e Fale Alea, pea ka lau mo hikinima tuʻo tolu honau tokolahi ki ai, ʻe toki ʻave ki he tuʻi ke ne ʻafioʻi. Pea kapau te ne finangalo ki ai, pea ʻai ki ai hono huafa, ʻe hoko leva ko e lao. ʻE lau ko e hikinima, ʻe hikinima pe ko e tuʻu ʻo māvahevahe ʻilonga, pe ko e lau ngutu ko ē, pe ʻikai. ʻA ia, kae kehe, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e hikinima ʻi heʻetau ngaahi lao, ka kuo pau ke fakamoʻoni huafa ki ai ʻEne ʻAfio, kae hoko ʻa e lao ko ia ko e lao ʻo e fonua. Sio ki, ʻoku kei ʻuhinga ngaahi meʻa ko ia, ke maluʻi pē ʻetau totonu ʻi he falala, koeʻuhi ko e tuʻi naʻa ne hanga ʻo tukuange ʻene ngaahi totonu, ke ne hanga ʻo puleʻi hotau sino, mo ʻetau moʻui, mo ʻetau koloa, mo ʻetau ngaahi meʻa. Ko ia naʻa ne tukuange ngaahi meʻa, ʻoku ʻi ai e falala, ʻe hokohoko pehē pē fale ʻo Tupou. ʻE nau hanga ʻo feilaulauʻi e ngaahi meʻa ko eni, ko hono ʻuhinga e tukuange e lao, heʻikai ke ʻi ai ha lao ia ʻe fakaʻatā ʻe he tuʻi ke ne toe hanga ʻo fakafoki, fakapōpulaʻi kitautolu ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi muʻa. Sai, ko e Fale Alea ē, kupu 56 ia ki he 83, ʻalu leva mei he 83A ki he 103A, ko e fakamaauʻanga, ngaahi mafai ia ko ē ʻo e fakamaauʻanga e fonua. Manatuʻi ko e talanoa ko ē ʻa e Tohi Tapu, talamai kiate kitautolu, ko e tefitoʻi ngāue ko ē ʻa e puleʻanga kotoa pē, ko e pukepuke heletā fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, ke tautea ʻa kinautolu ko ē ʻoku fai kovi, kae poupou ʻa kinautolu ʻoku fai lelei. ʻA ia ko e tefitoʻi fatongia ia ʻo e puleʻanga kotoa pē. Pea ko tautolu leva eni ko e pule ʻa e lao, ʻe tauteaina e fakamaauʻanga, ʻe kupu 83A ia. Kuo pau ke tauhi maʻu pē e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga fakakonisitūtone lolotonga ʻo e pule ʻa e lao mo e tauteaina e fakamaauʻanga. ʻA ia ko e fatongia e fakamaauʻanga, ke nau pukepuke, ke nau maluʻi e tauʻatāina ʻa hotau fonua ʻaki e pule ʻa e lao mo e tauʻatāina. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e lao ko eni ʻoku fokotuʻu, ko e lao ia ko ē ʻoku ne hanga ʻo toʻo e ʻū mafai tukufakaholo ko ē ʻo e tuʻi mo e houʻeiki kimuʻa naʻa nau fakapōpulaʻi ai kitautolu. ʻAve leva eni ki he fakamaauʻanga ke nau maluʻi kitautolu mei ha toe hoko e ngaahi meʻa pehē, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai ʻetau puleʻanga ko e puleʻanga tuʻi fakakonisitūtone. Koeʻuhi he ko e finangalo ʻo Tupou, finangalo ʻo Tupou ʻUluaki, ke nofo ʻa Tupou he malumalu ʻo e konisitūtone ko ē naʻa ne foaki ke maluʻi ʻaki e tauʻatāina ʻa hono kakai. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu. Pea ʻoku toki ʻi ai leva e ngaahi mafai ʻo e fakamaauʻanga, ʻa e ngaahi fakamaauʻanga ʻe he fonua, mo e kau fakamaau, ko e fakamaauʻanga tangi, mo e fakamaauʻanga lahi, fakamaauʻanga fonua. ʻA ia ko e ngaahi fakamaauʻanga eni ko ē ʻe lava ke tau tohi ki ai, ʻo ʻave ki ai ʻetau ngaahi meʻa, ke fai ai hono fakamaauʻi ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, ʻo lelele hifo ai pē ia ʻo aʻu ki he kupu 103. Ko e fonua leva, ʻa ia ko e konga tolu ē ko ē ʻetau konisitūtone. Ko e kupu 104, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ko eni, ʻoku ʻi he puleʻanga ʻa e ngaahi kelekele kotoa pē tapu ke fakatau atu. Pea talamai leva, ʻoku ʻi he tuʻi ʻa e fonua kotoa pē mo e kelekele, mo e ngaahi tofiʻa, mo e ngaahi ʻapi. Pea ʻoku ngofua kiate ia ke finangalo ke tuku ki ha houʻeiki nōpele mo ha houʻeiki maʻu hingoa, mo e kau matāpule ʻoku ne finangalo ki ai ha tofiʻa pe ko ha ngaahi tofiʻa, ke hoko ko honau ngaahi tofiʻa ke tukufakaholo. ʻOku toe fakapapau ʻe he konisitūtone ni ʻe tapu ʻaupito, ʻaupito ʻo taʻengata ki ha tokotaha pe ko e tuʻi pe ko ha taha ʻo e houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua ni ke fakatau ha konga siʻi ʻo e kelekele ʻo e puleʻanga ʻo Tonga, ngata pē ke lisi ʻo hangē ʻoku tuʻu he konisitūtone, pe ke mokofisi, ʻe mōkisi, ʻe ko e mortgage ia, ʻo fakatatau ki he lao ʻo e kelekele. Pea hoko e tohi ni ko e fuakava fakapapau ʻe he tuʻi mo e houʻeiki ʻo e puleʻanga ni, koeʻuhi ko kinautolu, mo kinautolu ʻe hoko kiate kinautolu ʻo lauikuonga. Mahuʻinga ʻaupito, sio ki ai, ko e kelekele tapu hono fakatau atu, lisi pē, ka ʻikai ngofua ia ke tau fakatau. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi tuʻutuʻuni ki he lisi ia, e ngaahi kupu hoko hake. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e meʻa mahuʻinga e lao ʻo e hokohoko. Kupu 111 ia. ʻA ia ʻoku ʻikai tonu ke mole ha ʻapi ia ʻo e kelekele ʻo ha taha eni. Ka ha taha toʻo ho kelekele, ʻalu ʻo fakaʻilo ia he kupu ʻetau lao, ʻa e lao ʻo e hokohoko. ʻA ia ko e hokohoko, ʻa ia ko e fānau mali, ʻuluaki tamasiʻi tangata, ʻalu ki he, kapau ʻoku hala he hako, ʻalu ki he tamasiʻi hono ua, ʻEa, ʻo ʻalu pehē pē, kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau, ʻalu ki he fanga tokoua ʻene tamai, sio? ʻO ʻalu hifo ai. Pea ko e ʻuhinga faifai, pea hoko ha fefine, ko e ʻea ki he hingoa ʻo ha nōpele. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku taʻofi he meʻa ko eni, ʻa e meʻa ko ia. ʻI he fefine, ko e ʻea tofiʻa tafakolo e ʻapi, ʻapi kolo mo e ʻapi ʻuta, ko e tofiʻa lahi ʻoku nofo ai e kakai ʻe maʻu ʻe he tangata, ʻe maʻu ʻa e hingoa, ko e tangata, ʻoku tuku ki he mātuʻa tangata, ke nau maʻu e totonu ki he ngaahi tofiʻa. Pea talamai leva kiate kitautolu, ʻe foki ki he puleʻanga e ngaahi tofiʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻea totonu ki ai. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e totonu ē kae ʻiloange ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko hai e ʻea, ko e fatongia foki e minisitā fonua, ke fakaʻekeʻeke pe ko hai ʻoku totonu ke ʻea ki ha kelekele, pea tohi ki ai ke haʻu e lēsisita hono kelekele. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ke, ʻoku ʻikai ke totonu ke kaihaʻasi ha kelekele ʻe ha taha, ʻo aʻu pē ki he ʻEiki Maʻu Tofiʻa, ʻe lava ke tau tangi tautolu ki he tuʻi ʻene fakataha tokoni, he meʻa naʻa tau lau ki ai. Pea ʻe foki ki he puleʻanga ʻa e tofiʻa ko ē ʻoku ʻikai ha ʻea totonu ki ai, ʻa ia ko e talanoa ia ʻetau konisitūtone, kupu 112. Ka sio ki ai, ko e fakahikehike atu ko ē, kuo ʻosi ʻetau taimi ʻatautolu, ka sio ko e mahuʻinga hotau konisitūtone. Ko e taha e meʻa mahuʻinga ʻoku fakaʻilonga ʻetau konisitūtone ʻa e Sāpate. ʻE tapu taʻengata, ʻa ia ko e kupu ono ia ʻetau konisitūtone, pea ʻoku ou kei fakaʻamu pē au ia ʻe tauhi e kupu ko ia ʻi hotau fonua ni ʻo taʻengata. Meʻapango ʻoku ʻalu ʻetau ʻakapulu ʻatautolu ʻo nau vaʻinga Sāpate, kae lava pē ia ke liliu. Lava pē kau taki lotu ke nau fai ha feinga, kole ki he kau kōmiti maʻu mafai ke nau, he ko ʻene pehē atu pē ʻakapulu ʻa Tonga ia ke mau vaʻinga mata Sāpate, ko hai ʻa e toe ʻeiki fulufulu ʻi māmani te ne hanga ʻo fakaʻatā e meʻa ko ia. Sio, ʻoku pau ke tau ke māʻoniʻoni ʻaho Sāpate ʻi Tonga. ʻOku totonu pē ke tau ō pē naʻa mole ia, kae fakaʻilongaʻi ʻaki ia ʻa e mahuʻinga ʻetau konisitūtone. Tamai, mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ʻoku mau moʻui pea mau tupu ʻi ha fonua ʻoku mau maʻu e tauʻatāina fakakonisitūtone ko eni, ko ha konisitūtone naʻe faʻu ʻaki e mafai ʻo langi ʻo tuku ki ai ʻemau moʻui mo homau kelekele, ke maluʻi kimautolu mei langi ʻe he konisitūtone ko eni, ko e konisitūtone ia ʻa e tuʻi. Mau kole ʻOtua kiate koe, tāpuakiʻi e fale ʻo Tupou, ʻEna ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, pea kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tonga, pehē ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia mo e Kapineti, mo e kakai ʻo e fonua. Mo e ke mau fiefia ʻi heʻemau sio ki he feilaulau ko eni, feilaulau moʻui naʻe fai ʻe Heʻene ʻAfio ko Tupou ʻUluaki, kamataʻanga. Mau kai ʻutungaki ai e kakai ʻo e fonua ʻi he ʻaho ni. Pea mau tuʻu mo kimautolu ʻo sio ki ha lelei ke mau fai pehē, ke kai ʻutungaki ai ʻa e fonua ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.